Koson ko Pongjong, itum ke second year exam pass lo, lasi nang kopilo ko hem along kehang ke ho, kopi bostu lo ning kedok nai kehang ke nang ke. Ai ko Sarthe, ne ning kedok ke bike lo tiko, sitame bike longledetlo mo bar si nang nangpi tanglo ne hane, ning ke-oi ong pon malo, ne tike KTM bike si ning kedok nai lo anta, sitame bike longledetlo ko ning oi koilo. Ai Pongjong, ta longpo ti menmen ke nang longpi si pulo bang ta, poisa avedet pulo lasi hangpi-o nangpo, menmen ke long-o-e lo. Lake la Timir su, sitame ne ning kehang abang ke KTM bike si ning kehang ti. Mane ne bang KTM bike namlo te ne ajat nangnelo pelo matha ke. Puchot kente yo alam abang ke, o nangkokpo ke nang nangpilok kente yo. O ti matha reng nelo bang ta menmen ke longpi thidet pulo mo piju piju bang nangpipo bang ta. Lake lalo he, sitame ne ke bike si ning kehang lo, bonsitame longledet masi yo. Ne tike turse lo, bang jit putum ke KTM bike nangpikrai, ma bang si suphoi tilo yo. Ne bang thangta si lundedetlo. Chokji bukli ma thang ne lahai ke mo ansi longvekji ho. Puchot ke mo next, aningkan lo chonampo KTM e. Chang ho Jirpo atum mekpong vanglo. Ba, kemali nangtum ke pi alam chingvai ke ho. E cho, amo kevangve alam lo. Amo kevangve alam ta dui mati ko, pi alam lo chethan ke tong than he. Alam ke mekpong, non second year exam pass alam tika. Alam ke jo, KTM bike kehang boma longledet tho lapu ne Jirpo yo, alam ke. E, nang ta pass ma ko? Asap sap le, pass bor-i lo. Ko-an te nangdun ke, first ma, second ma, third lo dun ke. Hi, kum ko thangta le, ne ke third le ti. Ai, ko nang ke last ta last thulang ko, netum ke first ho, first nang ke thangta longlang ho, bike ta longlang ho, bar ta longlang ho, lahai si nangpu chepalang non nang. Ne ke bike ta non ta longlang, ne ke hang arding pilo sitame non ta ne ke longledetlo jo. Nang ke la third si pu ma long chepado sak. Poisa avedetlo pu ne he monit ta. Upaya, ne hansi poisa ave thu. Ko-an bang nang poisa do ke paklang lapha ta, ha. Nangpu pilo klem ke thangta klemkle bu. Klemkle tha. Kopilo ma kete nangpu klem ke nangthan non te. Oi bhai, ne po ke police inspector chin bo he. Pilo chomatha ke na. Ha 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 ha. Police inspector ho thang er suli le police inspector bu. Thut. Oi, ke pusi ne po phan suli le amu angve pu pu hai lo. Sala no mata phone call ma popon de jel he. Thut kemali nangtum tike kaita kechebohong lo. Thut kemali kaprek kaprek chethan nang lahai alam chethan nang lo. E ti kaita teman nang kaita chebohong lo pu mana dosre memen ne tike. Lastly aso mekpong si lam alai re tike. Ko la jat ta nephan lang ko homo nang ke. Lo nang si pangcheng oprang de tike laso pulo. Ta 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 cholo ta, ta no ta. Kalip te nang mahan ade pu phui he. Oh, ko chinam mekpong, nang ke nangpo KTM bike nang nangpi pati ko, nang nangpi cholo ho. Ha ha ha, nek tong ko. Suni pangcheng le yo. Ning hang la ko lahai ke, nang nangpi nang nangpi ta langphan pi lang chetang ke. Ning hang si namledetlo bu. Poisa avedetlo pu ne he, jala chipu sita, poisa avedet pusi nang nangpidetlo pu ne he. Oi, jor sepu, de jano, lam chethan nang lo, kaprek kaprek chethan nang ho. Am tala yo, phartu phartu pikti mala yo. Oh, nang si nephan nang challenge pu ya ma to, chelang nang, penang bong KTM thek pu ne me nang chance phao, penang bong nang me chen nang dak KTM bike theklong pu nang, chinu bo. Challenge, challenge nang pilo, nang han ne sap nang phir dele. Poisa ta ne nang ong lang bon, chenam ta. Challenge nang de pina. Challenge nang, penang bong ne bike nang thekthip pute ne men nang chen phao. Lapen ke nang ta bike nang thengni pina KTM bike. Jongsi van thekthip pute nang men ta, pina pen ke nang men ke nang hang helo. Kaprek kaprek lo nangtum pima nang ke lalo charu nangpo chinu bo. Chok tiko bhai, mathap dap de ho, pima nang ir nai no, jongsi ne KTM bike van thekthip pute pima nang pu nang puno chinu bo. Ko pima chai nang phak Vivo ma nang hang nang hang chinu bo he. Non bang ke nangtum penang bong ladak KTM bike bhai nang van thekthip pute ne si nangphan thuhan, amen nang jok ponpo. Pima nang hang nang hangpo chinu bo. Dei. Hello, Armo. Oh, neli dak hem si do yo, non ke thangkam dak nangple yo, nangli ke pisi klem bom non ke. Eh, kalam to, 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 ken hante man chokor nang de ho te to, to, to. Non lom news lang to ding ro ho, news lang chom chom nang le. Oi, kapu, chonghol ho, kelang rat ke nang ke ho. He ke jo, news kelang ko non lom news lang ding ro si, lang chom chom jo. Oi, kapu, nang han ekta good news tiko. Ko, ko news mati ho, nangthan sira rang ho, he. Oi, tiko, nangthan pati po, patong le ma ho. To, anke nangthan ho. Alam abang ke po, nephan ke bike nang nampi nangpo. Therang mek be, bike nang kehang ta kehai. Poisa do jitin ko mane. Aja na po, nephan ke bike nang nampi nangpo ne ke, he, kale te ne ke class damde. Ko pusi bike le kehang hai lo nang, therang mek be mane, nang hot chiklik le mane. Nang hot nang, nangpo nangpai, chokru do mane, kehang ta kehai he. Apar ne bang si jorde cholo, ke nai pute. Aja sitame po, ne ke phan ne bike nang nampi nangpo. Kali pute ne ke class damde, he. Konat pen lo ne bike nang nampi nangpo ke, mate nangpo tong poisa chibi oi ma. Nangpo chakru do ma, nangpai chakru do ma, nang chakru do ma. Bike nang kehang he. Therak le mane ha. Nangpo ko-an lo ne poisa kave tension. Nang han admission dolang non. Lahai jam matha the. Nang dolang ta, nangphan lok si 5000 admission nangpi nang le. Nang lahai nang matha non dile si tension free cho di. Netum ke nangpo do ho ko-an le matha kagorom nangthan chinine pinlo. Mobile recharge avelo pote, opo ho nangthap chom tha ho, opo ho nangthap chom tha pi nang hang kongji. Sitame akam thang chulun de yo. Ye charli ta, pacharli nap te pulo ho. Kaprek kaprek kam terap nang dek thelo. Ekdom na kai kita lapu, sa kehang, phone kehang, bike kehang. Bike ke nang kai si long-e lang ho, nangpo ke dukpik alam abang ke. Methang hem ta chelang running bike kehang ta. Dei. Pini last lo, next pen hang tha. Anu kan poro puri he. Aja na po, nephan ke KTM bike nang nampi nangpo. Kali pute ne ke longle jor lapji. Kangreng ta kehai. Ak, kion kecheng arte pra thelo he, kecheng ta kehai he, nangpo thengno lo. Ajan po neke de, neke bike nangvek nangpo neke, nang te nangvek nangpo neke, neke kali te neke class nangde school nangde neke kali te longle ta jolo neke he, nang nangpi vek nangpo neke pini penang angbong he. Te tarsar dak pen, hat. Penang angbong longle te neke hem arpong thenglai biti he. Huh? Silo nadu thilang di. Ajan po neke hani KTM bike nangpi nangpo la-an cholo neke, than chinilo neke, de neke nangpi te nangpi nangpo la-an chinilo neke. Nangpipo la aphrang si ne bang chiloram lang, nangpipo ne, de, mathang nilo dam da. Bang hijar nijit pu tumi bang KTM bike nangpi krailo neke, han neke chata nangpipe, chata longle hanglo te ning chepathi hak ti. La nijit pu tum laling nangphun no, bang hatum hem plang apulo. Itum hem tu bonte. Ajan po hani KTM bike nangpi nangpo de, neke chini bogar te class dam de, neke kam nangklim klim neke meng war tanji he. Eish, osomar ek neke kachang adap le tam dalam mana, ha? Po de neke penang bike KTM bike nangvek nangpo neke than chini neke. Ai, kopusi second year padun chetong, kopu kopalo ne padun chinmat, ason son bostu nanghangre-lo po, malo poisa kavesi, poisa tang si phukorom elo netum ke, penang ke hai ta bike nangpo, poisa ta ave, koson lo ho, matha det ong ho.